abasae bairikia koba bakichikura magega yokwendeki wase miaka ya magega buna tibari kwerikia gwakachikura kurende baba bosio korera iguru yobora yobobe aya nigachire magaye kiumbe getinenerete obochori nechimbebe IEBC kuraria guchie guchakia umoroberio wokubarikia abakichikura bosibo bochori mu mwaka w'echilifu 2022 Wycliffe Orenge na roboti uruo asubwagari Chingaki ekiombe kiregetenere bachori nechimbebe miensi ya Kenya IEBC kibekirange eriko chakobarikia abakichikura kunenchira yamoyo kuyarigania eriko chikokoro bachori bo mwaka bwa 2025 bono nigo ensemo y'abamenyi be county ya Kisii bayisokirie eriko ruo baseme ko chiasaba sae bonsi wesoke na kwerekia buna abakichikura nebichana nigo ngo bi advice igana bangina bari banyometu batari konyara kubwate getambulizo ikasa bagambi babakonya nyekoroche ngobo kongumboro boko nyoye getambulizo kwa berire miaka erindo konyo nyore getambulizo orete change ya sense yaito seli nganeli lia photos registration montonde bwensi enseye mogusia dabta ngo yor na kasaro ta ko burburaro no moyo oyore no moyo ta go sinyu go sole nyama egarayerie terenga bya iturwe kirense no moyo okora kieke ogotumeka egaro nyaru rusie enyama urie tibino nonga abasemi injinale korwa ujasa abasai mbulinga bwata chikadi chejikura Nonya naboni gabasaya bubasabire gwetanga gotumekwa na banasiasa ere kwena kyobosalia gosekora tachiburuburu asimesangerekano eko bagania bakore ibintu birebira abakonye naende mutige gotumekwa asenjira yo gukora mabe twabeire to gotumeka muna abantu bekegoriegeke omonto atagotumeke bune daraje yo gotambuka gochiase bono nariko batebiga buraburute bwatie ng'encho abasae enko batebinga into ente kenene yatubwate chikura chirato konye no bosemyo bonene nubo tochaya murai na bukendu borenkoro to tuara mabira abasai tuara mabira naende kende yonse ogokora kwaragete kuna musia debenga go kolegento kwarage chunguza gichiere ngora Naboigo nigo barorekana kumwakira ekuku uyo kabero muwaziri ase wizara y'oburendi omwasike Dr. Fred Okengo Matiang'i oyorokirie ganga yaye yogo chakorwanerera ekero kyoburaye bwensi ya Kenya omwaka wa 2025 tikatobwate chikura chinyinge omwaka uyo kurukuna nere Fred tora motema nere tora lwago sina tokonye nsei agera 2027 tutagete onyenya sabo gotoikio twake chikura no bongaini ekiagero bogima bwa kongire abana ba minto nigo bate babuna okwerikia buna bakichikura sobonge na kugwoka kora bakonya gochora abaraya baya tari okurobekana gwakerenga king imoroche buno bogima bwa beire echenchi iyego chicha gwetero so gwake kura tari kende ekura tari go minyoka para goseko rutamagena goseko koraki ekura nere korete change bono nigo yatigera sabasaye bari bonsi batanya kwerikia buna bakichikura wesokia sobonge chinga kyo kwerikia ukura chakigwe bene na kwena kibuna gwakabare chikura chinga kichikure chichirakwe inkorpoteria Ensoko TV korogega se county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge.